Aduh, buka kirain hakim minuman setengah mati. Kalau udah ada gejala kayak gini, buru-buru dibawa ke klinik gigi terpercaya buat pemeriksaan. Setelah konsultasi dengan dokter langganan dan dilakukan proses scanning pada seluruh gigi, giginya terlihat pendek dan aus, tandanya gigi terkena bruxism. Salah satu yang bisa dilakukan adalah melakukan treatment night guard. Pembuatan night guard yang tepat akan menuntun rahang dan gigi pada susunan yang benar, sehingga dapat meringankan rahang yang tegang, sakit kepala, dan nyeri pada sendi rahang. Setiap malam wajib dipakai ya night guardnya. Untuk urusan gigi, selalu ke klinik gigi terpercaya. IRH Estetik. Sekarang cabangnya udah banyak nih. Yuk cek gigi.